Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil berlumpur. Wow, sangat kotor sekali. Ayo kita kumpulkan semua mainan ini di keranjang ini teman-teman. Lalu nanti kita bersihkan. Wow, kita kumpulkan semuanya. Mantul-mantul, sangat kotor sekali. Wow, yang ini seperti hewan. Nice, kita kumpulkan. Wow, kita ambil yang besar ini. Kita kumpulkan di keranjang ini. Wih, kira-kira ini apa ya? Kita kumpulkan dulu. Yang terakhir, kita juga kumpulkan. Oke teman-teman, sudah kita kumpulkan semuanya ya. Ayo kita cari air bersih untuk membersihkan semua mainan ini. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini kita sudah menemukan air bersih. Ayo kita cuci bersih semua mainan ini teman-teman. Pertama kita ambil yang besar ini. Ayo kita semprot-semprot. Wow, di sini sudah ada air mengalir. Wadidaw, lihat teman-teman, ini adalah truk molen. Wow, sangat besar sekali. Rodanya juga ada banyak. Keren. Lanjut lagi, kita ambil yang ini. Kita cuci bersih. Wadidaw, ini adalah truk pasir. Wow, warna kuning. Nice. Selanjutnya, wow, yang ini seperti hewan. Wih, rupanya ini adalah seekor singa. Wow, sang raja hutan. Nice, kita kumpulkan sini. Lanjut lagi, kita ambil yang ini. Wow, sangat kotor sekali teman-teman. Wadidaw, ini namanya bajai. Wih, warna biru. Selanjutnya kita ambil yang kecil ini teman-teman. Kita cuci bersih. Wadidaw, ini adalah mobil balap Formula One. Wow, keren. Lanjut lagi teman, di sini masih ada banyak. Kita ambil yang ini dulu. Wow, ini adalah traktor. Mantul. Ada yang kecil, kita cuci bersih. Wow, ini adalah truk pengangkut sampah. Warna hijau dan putih. Nice. Kira-kira ini apa ya? Ayo kita bersihkan. Wadidaw, ini adalah anomali bombardilo krokodilo. Wow, ada anomalinya. Keren. Wih, mainan beroda 2. Bim salah bim, keluarlah. Wadidaw, motor balap. Sangat mantul. Kita lanjut lagi teman, kita ambil yang ini.
Wih, di sini juga ada eskavator. Wow, warna hijau. Wih, kira-kira ini apa ya? Ayo kita bersihkan. Wadidaw, rupanya ini adalah helikopter. Kendaraan di udara, teman-teman. Keren sekali. Lanjut lagi, kita ambil yang agak besar ini, teman-teman. Wadidaw, ini adalah mobil ambulan. Nice, kita taruh sini. Selanjutnya kita ambil yang ini. Bim salah bim, keluarlah. Wadidaw, bus telolet. Wow, warna kuning. Nice. Sepertinya ini truk. Kita cuci bersih, teman-teman. Wih, rupanya ini adalah truk tangki. Wow, kita taruh sini. Lanjut lagi, kita ambil yang ini, teman. Wow, di sini juga ada truk pemadam kebakaran. Wow, sangat keren. Yang terakhir. Wadidaw, ini adalah mobil polisi. Sangat mantul. Oke, teman-teman, sudah kita bersihkan semuanya ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye-bye.